Для каждого мусульманина хадж является священным долгом и одной из главных жизненных целей. Совсем скоро Мекка и Медина вновь наполнятся верующими со всех уголков земли. Сейчас паломники пребывают в трепетном ожидании, завершая последние приготовления к этой значимой поездке. Уже через несколько дней Маликат Абубакарова впервые отправится в святые земли Мекки и Медины. Совершить хадж был её давней мечтой, которую она разделяла со своим сыном Ахмадом. Его жизнь трагически оборвалась в зоне специальной военной операции. Женщина обратилась в Духовное управление мусульман республики, и спустя время ей сообщили радостную весть: она получила заветную путёвку. Теперь Маликат намерена совершить хадж и за себя, и за своего сына. Даима иштта гӀур ю бохуш яра со, сан кӀанта а мама ша йохуьйтур ю хьуна аьлла, иштта ният дара сан цигех. ТӀаккха иштта и сан ният кхочуш хилла, и дӀакхалхар нисделлера сан. ТӀаккха чӀогӀа сатесира аса цигех, Дело дог гуш. Иштта Дала и пурба а делла. Дела реза хила вай паччахьна Рамзан-Хьаьжина. Цо иштта путёвка а лаьцна, тхо дог оьцуш, тхо гулла а дина, вовшах а тоьхна, дохуьйтуш ду циге. ТӀаккха вай муфтин Салахьина а Дела реза ала лаара суна, шена тӀе а еана, аса сайн бала бийцича, сан гӀуллакх тесна ца дуьтуш, и паччахьега а кхачийна. ЧӀогӀа хаза совгӀат дира цара суна. Каждый совершеннолетний мусульманин, имеющий крепкое здоровье и финансовый достаток, обязан хотя бы раз в жизни совершить хадж. В этом году региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова вновь выделил места для совершения паломничества, оказав поддержку верующим республики. В путь отправляются как молодые люди, так и старшее поколение. Салам-маршалла ду массаьрга а. Тхо тахана кхуза муфтияте вовшахтоьхна ду. Тхо вовшахкхетар бахьана тхо хьаьжцӀа доцуш ду. Цунах хаза самукъадаьлла а ду. Дела реза хуьлда тхо дохуьйтучу Рамзан Ахматовична, цуьнан нанна Аймани Несиевна, Салахь-Хьаьжина а, тхо дахийта окху балхана къамел хьоьгуш волчарна, массарна дакъа мел луш долчарна. Дела реза хуьлда. Дала сий дойла шу, Дала тӀаьхье беркате йойла. Вай хаза нехан санна сатийсина хӀума дара хӀара дан. Суна даггара баркалла ала луур дара вай мехкадайна Рамзан Ахматовичана, цуьнан нанна Айманина, муфтин Салахьин Хьаьжина а, везан Дела, воккхун Дела. Дала шен дуьхьа дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Со чӀогӀа цига яха сатесна а яра. ХӀинца аьтту бина. Дела реза хуьлда, Дала шен дуьхьа дойла. 24-й годехь Ӏумрат дан ваханчу хенахь, чӀогӀа доӀа динера ас КаӀбат йолчу хьалха: «Я АллахӀ Дела, со юхавогӀучу хенахь хьаьж дан ваийтахьа кхуза». Вай паччахьан беркатеца, цу путёвкаш лушчарна юкъе а вахийтина, Делан къинхетамца, иштта хьаьж дан кху шарахь кхаж баьлла сан. Богословы Духовного управления мусульман проводят обучающие курсы для будущих паломников. Два раза в неделю участникам разъясняют правила и виды поклонения, которые необходимо совершить во время хаджа. Эти занятия помогают верующим подготовиться к предстоящей поездке. Вай маьждиг чохь урокаш ю-кх луш, хьаьжцӀа дӀавахча хӀун дан деза, хьаьж муха дан деза, Ӏумрат муха дан деза. ТӀаккха вай цигара, оцу Макки чуьра ара а довла, Муздалифа, Мина олуш йолчу метте дӀадахча, цига хӀун лело деза, хӀун доӀа дан деза, хӀун азкар деша деза олуша, кӀирнах шозза еш вай маьждиг чохь урокаш ю-кх уьш, цига хьа а долуш ладугӀу. Зударий шайн зударшна хьоьхуш хуьлу, божаршна шайн божарий хьоьхуш иштта, раздельный урокаш хуьлу-кх церан. Несмотря на текущую ситуацию на Ближнем Востоке, Духовное управление мусульман региона сообщает, что поводов для беспокойства у паломников нет. Все авиарейсы будут выполняться строго по расписанию. Вопросы логистики и взаимодействия с принимающей стороной находятся на особом контроле. Министерство по делам хаджа Саудовской Аравии вайна дайтина письмо ду. Вай дӀадаханчу шарахь цара февраль баттахьа срок хӀоттайна дерриге дӀадерзаде аьлла. Цара хӀоттайна срокаш царна Делан къинхетамца вай массо а хаза дӀа а нисделла. Кхайкхама вай адаман хаза дӀа а хезна, иштта болх бира. ХӀинца дахкийна дитина кехат тӀехь январь баттахь, кхин цхьа бутт хьалха оьзна цара, январь баттахь дерриге дӀадерзаде, тӀаккха подача документов, массо а хӀума а чекхдала дезаш ду аьлла, цигахь деш долу договораш, белхаш чекхбовла безаш бу аьлла, январь бутт крайний срок хӀоттайна цара, хӀара вайна хьалха Ӏуьрш долу письмо цара дайтина ду. Вай цара хьакховдийна долуш долчу низамаца вай гӀуллакх дӀа а нисдина, ТӀаккха хьажал дар, Ӏумрат дар, дӀадахар, цӀа дахкар иза вайна тӀехь ду. Веза хилла волчу Дала Ӏамал-Ӏибадат массеран къобалдойла. Условия хаджа для жителей Чеченской Республики регулярно получают высокие оценки и признаются одними из лучших. Паломникам предоставляются первоклассные гостиницы, качественное двухразовое питание и современный транспорт. Такой уровень сервиса и забота о верующих стал возможен благодаря поддержке главы региона Рамзана-Хаджи Кадырова. ХӀокху пачхьалкхехь санна, нехан дог оьцуш, иштта хьаьжцӀа бохуьйтуш, и хӀумаш кхечанхьа дац. И доций вайна хаьаш ду. АллахӀ реза хила вай паччахьна. Со санначеран дог эцарна, тхан даге хьажарна, иза дийла. Дала сий дойла цунна, Дала дукха вахавойла вайн массарна. В этом году региону выделили 3,5 тысячи квот на совершение хаджа. Уже скоро отправится первый рейс с паломниками из Чеченской Республики. Халимат Шахидова, Юсуп Эжиев, Ибрагим Батаев. Неделя.